רעדט פון קריעת ים סוף. שטייט אין חסידות אז קריעת ים סוף איז געווען בזכות בטחון. בעצם איז א מדרש בזכות אמונה אין נגאלו אבותינו ממצרים, אבער דאס איז מער באופן כללי אויף יציאת מצרים, אבער עס שטייט מער באופן פרטי אויף קריעת ים סוף. איז אביסל לאמיר ארומרעדן פון די סוגיא פון בטחון, ס'איז א ים, אבער אפאר נקודות. איינע פון די פראבלעמען וואס מענטשן פעלט בטחון, אז מ'האלט איך בין נישט ווער בין איך, איך בין נישט ווערט, דער אייבערשטער איז א גוטער טאקע אמת, אבער איך האב דאך א חשבונות, איך האב דאך א, איך האב א פעקל, און ממילא ער ווייסט עס קומט אים עונשים, ווער זאגט דער אייבערשטער וועט מיר טון גוט, ער איז נישט ווערט, דאס איז איינע פון די גרויסע עיכובים אויף בטחון. עס קומט מיר נישט. לכאורה איז עס א כוונה פון יראת שמים, ס'איז מיט א ערליכע צוגאנג, אבער ס'איז א גרויסע טעות. וויל איך מצטט זיין דא אפאר מקורות פון ראשונים און פון מקובלים און פון ספרי חסידות און פון אור החיים הקדוש, אלע זאגן בפירוש אז ס'איז נישט אזוי. עיקרים, אין עיקרים שטייט, ספר עיקרים פון רבי יוסף אלבו, אין מאמר ד', סוף פרק מ ו, זאגט ער הבוטח בהשם חסד יסובבנו, כלומר, אף אם אינו ראוי מצד עצמו, אבער בדרך הביטחון להמשיך חסד חינם על הבוטחים בהשם. זאגט ער קלאר, עס קומט אים נישט, אבער דער בטחון אליין וועט פועל'ן. איך וועל באלד דאס מסביר זיין וואס די פשט פון דעם איז. און שפעטער זאגט ער נאכאמאל אין פרק מ ז, אילו היה מקבל כראוי לא היה החסד נמנע מצד השם יתברך. אפילו עס קומט אים נישט. אזוי שטייט אין רבינו בחיי, ס'איז דא פון רבינו בחיי אין ספר כד הקמח, אין ערך בטחון, זאגט ער בפירוש, בוטח בהשם ישיגף מן הצרה, בשכר הבטחון, אף על פי שהיתה הצרה ראויה לבוא עליו. ס'וואלט נישט געדארפט קומען מער, נאר וויבאלד ער האט בטחון, דאס הייסט פונקט פארקערט ווי מענטשן טראכטן, איך בין נישט ווערט, דערפאר קען איך נישט האבן קיין בטחון. די מעשה איז פונקט פארקערט, אז מען האט אן בטחון, אפילו באמת קומט אים טאקע, ער ווערט א עונש, ער האט געטון נישט ריכטיגע זאכן, אבער אויב ער האט אן בטחון, וועט אים דער אייבערשטער מציל זיין. און ענליך צו דעם שטייט אין מהרל, אין נתיבות עולם, אין שערי בטחון, נתיב הבטחון, שטייט אויך ענליך צו דעם. איז האט מען גערעדט פון עיקרים און פון רבינו בחיי און פון מהרל. נאכדעם איז דא אין די ראשית חכמה, די ראשית חכמה שער אהבה, סוף, אינמיטן אין שער אהבה וואס הייסט שוין צום סוף פרק פרק י ב, אות י ז, אין די הצעה פון וואלדמאן איז אות י ז, זאגט ער אויך קלאר, וכיוון ששם בטחונו בעיקר הכל המקיים הכל והמהווה הכל, מסתלק מכל פגעי עולם, והחסד מסתירו מכל בעלי הדין. דאס הייסט ס'איז דא בעלי דין, עס קומט אים נישט, אבער דער חסד וועט אים מסתיר זיין. ער טייטשט אפ דעם פסוק, עס איז א מפורש'ע פסוק זאגט ער, אומר לה' מחסי כי הוא יצילך מפח יקוש, בעברתו יסוך לך ותחת כנפיו תחסה, אפילו באמת קומט אים, אבער דער זכות פון בטחון וועט דער אייבערשטער ראטעווען. וואס איז טאקע די פשט? ס'איז נישט פשט ס'איז א זכות ער האט געטון א גוטע זאך, נו, קען טון אסאך גוטע זאכן ער האט געגעבן צדקה, איך ווייס אן אנדערע מצוה, זכות זה וועט ער ניצול ווערן. ס'איז נישט דאס דער ווארט, די ווארט איז דא אסאך טיפער. ס'איז דא אין אגרא דפרקא פון בני יששכר אות קס"ג, ברענגט ער אראפ פון רמ"ז ר' משה זכותא, פון איינע פון די גרויסע מקובלים געווען, געמאכט א פירוש אויפן זוהר, ער שרייבט אין פרשת וירא, רבים מכאובים לרשע והבוטח בהשם חסדו ירבנו, אפילו רשע הבוטח בהשם חסד יסובבנו לא יכול סטרא אחרא לשלטה עליו. איז נארמאל מיט אותיות פון קבלה, אבער דאס וויל איך נישט איבערזאגען, אבער איך וועל זאגן די וואס דא ליגט אונטער דעם, וואס דער שכל איז. דער אלטער רבי שרייבט אין פרשת תזריע א מורא'דיגע ווארט. דער אלטער רבי זאגט, שטייט אין סוף פון די תוכחה, תחת אשר עבדת השם אלקיך בשמחה וטוב לבב, קומט די גאנצער עונש. נו, אלע פרעגן די שאלה, ווי קען זיין, ער האט דאך געדינט, נאך דעם, נישט געווען בשמחה, בסדר. דאן דא די פירוש פון רש"י און פון רמב"ם כמה פשטים דא, אבער דער אלטער רבי גייט מיט דעם פשט, אז ער האט יא געדינט דעם אייבערשטן, נאר עס איז נישט געווען שמחה. ווי קען זיין עס קומט אזא עונש? האט דאך מקיים געווען אלע מצוות, נאר דען האט געפעלט שמחה. וואס איז אזוי געפערליך? אזא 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 ביטערע תוכחה? זאגט דער אלטער רבי א מורא'דיגן ווארט. דער עונש קומט נישט פאר דעם וואס איז נישט געווען בשמחה, דער עונש קומט ווייל ער האט עבירות. אבער ווען ער וואלט געהאט שמחה, וואלט ער נישט באקומען קיין עונש, ווייל שמחה איז ממתיק דינים. וואלט נישט געווען קיין דינים אויפן מענטש. פאראן א סדר, פאראן א סדר השתלשלות, יא. פאראן חסד, גבורה. איז א מענטש טוט א זאך נישט ריכטיג, איז מצד מידת הדין קומט אים א עונש, און דאס על פי דין התורה. אמת. בטחון אז דער איד פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, ער דערלאנגט אין אזא הויכע פלאץ וואס איז העכער פון סדר השתלשלות. דארט איז נישטא קיין כללים, דאס איז על דרך ווי בגשמיות פאראן געזעצן, ווען איינער האט עובר געווען אויפן געזעץ איז על פי משפט קומט אים א קומט אים א עונש. אבער אויב ער קען, היינט איז דאס נישט שייך, אבער אמאל איז אזוי געוועזן, מען קען צוקומען צום מלך אליין, דער מלך איז בעל הבית אויף אלע משפטים, היינט איז אויך דא מען זי קען, טראמפ האט משחרר געווען, ער איז העכער די חוקים, ער איז נישט געבינדן צו די חוקים, די חוקים דאס איז אפיציעל איז דא חוקים, אין קדושה איז אויך אזוי, ס'איז דא א סדר, ס'איז דא מקטריגים, ס'איז דא פארקערט, אויב א איד הייבט זיך אויף העכער, און ער פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, וואס דאס קומט צו דורך שמחה, און שמחה און בטחון גייט צוזאמען, דער ראשית חכמה שטעלט ער דאס צאם די צוויי זאכן, מען האט בטחון האט מען שמחה, און אז מען האט שמחה קען מען האבן בטחון, דעמאלטס איז נישטא די כללים. אין אנדערע ווערטער הייסט אזוי, וואס איז דיין טענה? ווי קען איך האבן בטחון? איך ווייס דאך וואס איך האב געטון און מיר קומט. איך פארדין עס. מיט מיינע מעשים פארדין איך נישט דער אייבערשטער זאל מיר העלפן. דאס איז ריכטיג ווען ס'איז דא א חשבון. אבער דאס גופא וואס א איד פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, דערגרייכט ער אויף א פלאץ וואס איז העכער ווי חשבונות. דאס הייסט דער קשר פון אים מיטן אייבערשטן איז א טיפערער, וואס דארט איז נישטא קיין חשבונות. לא הביט און ביעקב, נאך דער אלטער רבי מסביר ליקוטי תורה, וואס הייסט לא הביט און ביעקב? ס'איז דא א סדר, אבער ס'איז דא א פלאץ וואס דארט איז העכער, דארט מרבה פשעיך מה תעשה לו, כי פשעיך קוראו, דארט רירן נישט אן די אלע זאכן. און אור החיים הקדוש איז דא די וואך ממש, ער זאגט עס ארויס ממש אזוי קלאר בפירוש, אין קאפיטל י"ד אין פסוק ט"ו, ויאמר ה' אל משה מה תצעק אלי דבר אל בני ישראל ויסעו. דער מדרש דא, ס'געווען דארטן דינים, אידן זענען געווען מקטרגים, אזוי ווי שטייט דאך אין די מדרשים, אלו ואלו עובדי עבודה זרה. האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה רבינו מה תצעק אלי, ס'איז דא מקטרגים, עס ווענדט זיך נישט, מצידי יא, אבער די מקטרגים לאזן נישט צו. איך וויל, אבער די מקטרגים לאזן נישט. דער אייבערשטער האט אויפגעשטעלט א סדר, דאס הייסט, מ'קען נישט גיין קעגן אייבערשטן, אבער דאס גופא האט דער אייבערשטער אויפגעשטעלט, עס איז דא א סדר, ס'איז דא א בית דין של מעלה, מצד די בית דין של מעלה, מצד די כללים זענען זיי נישט ראוי אויף קריעת ים סוף. איז וואס מה תצעק אלי? וואס איז די עצה? די עצה איז זאל האבן בטחון. פירוש זאת עצה העצה, ווי מען מגביר דעם חסד ורחמים, דבר אל בני ישראל ויתעצמו באמונה, זאל האבן אמונה, ויסעו על הים, קודם שיחלק, על סמך הבטחון, כי אני אעשה להם נס, ובאמצעות זה תתגבר הרחמים. וואס איז די טייטש? ס'איז דא א מידת הדין. זיי זענען טאקע נישט געווען ראוי, אלו עובדי עבודה זרה, געווען טענות. אמת. אבער אז מ'וועט האבן בטחון, דער אייבערשטער געבט פאר משה רבינו די עצה, דער אייבערשטער אליין זאגט די עצה. דאס אלעס וואס שטייט אין כלי קמח און די אלע ספרים, דאס קומט פונעם אייבערשטן נאך די עצה. דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, ס'איז דא אן עצה, וויאזוי אויסצוקרויסן די אלע מקטריגים. זאל האבן בטחון, זאל האבן בטחון, דאס הייסט בעצם זענען זיי נישט ווערט, אמת ס'איז דא טענות, אבער אז מ'וועט האבן בטחון, איז דאס איז די עצה, בעצה היעצה, דאס איז די עצה וואס געבט דער אייבערשטער די עצה, מגביר זיין די מידת החסד. כי גודל הביטחון והאמונה הלז להכריעם לטובה, דער כח הביטחון דאס וועט מכריע זיין לטובה, און אזוי איז טאקע געווען, ותמצא שכיין נורא, נחשון בן עמינדב איז אריינגעשפרינגען אין ים, און איז נאכדעם געווען קריעת ים סוף. דאס מיינט אז די בטחון ברעכט דורך אלע כללים, נישטא קיין כללים. בשעת א איד וועט זיך אויפהייבן העכער, וועט דער אייבערשטער העלפן. ס'איז דא א בריוו פון צמח צדק, א מורא'דיגע בריוו, ס'איז אין די אלטע דרוק איז עמוד שכ"ו, און די נייע, די נייע הדפסה איז עמוד י"ט, ס'זענען דא דריי בריוון, מורא'דיגע בריוון, דריי בריוון, זייער פשוט, נישט קיין, ס'איז נישט קיין קבלה, נישט קיין חסידות, ס'איז ממש זייער פשוט, מורא'דיגע בריוו, כ'האב עס אמאל געגעבן פאר א איינעם וואס א רופא נפש אויכעט, רופא גוף, רופא נפש, כ'האב אים אמאל געוויזן די בריוו, שפעטער, יארן שפעטער האט ער מיר געזאגט ער האט דעם בריוו געגעבן פאר אסאך מענטשן פאציענטן און געקומען צו אים מיט כל מיני דיכאון, מיט כל מיני אזעלכע פראבלעמען, פסיכאלאגישע פראבלעמען, ער זאגט ס'האט מורא'דיג, ס'האט מורא'דיג געהאלפן, ס'איז א מורא'דיגע בריוו, דער דא ברענגט ער ארויס, ס'איז דריי מאל דא דער בריוו, ס'איז אביסל אנדערע נוסחאות, נוסח אזא נוסח אזא נוסח, אבער ס'איז דער תוכן פון אלע דריי בריוון די זעלבע, און דא איז ער אויך שטארק מדגיש די נקודה, אז דורך שמחה און בטחון קען מען דורכברעכן אלע הגבלות. דאס הייסט די אלע חשבונות איז נישט ריכטיג, דער מענטש מאכט א חשבון עס קומט מיר נישט, ווייל איך בין נישט ווערט. דער ענטפער איז, דערפאר קען איך נישט האבן קיין בטחון. איז פונקט פארקערט, עס טון בטחון איז נישט קיין נוגע צו עס קומט יא צו עס קומט נישט, דער עצם בטחון וועט ממשיך זיין די ענין. ס'איז דא נאך אסאך אסאך, מ'קען דאס נאך אסאך מאריך זיין באריכות, אבער אבער דאס איז דאס איז דאס איז די נקודת הדברים, אז בטחון קען דורכברעכן אלעס, עס זענען די אלע חשבונות וואס מענטשן מאכן איז פשוט א טעות, ווייל דער צוגאנג איז פונקט א פארקערטער, תורה זאגט פונקט פארקערט, דער אייבערשטער זאגט פארקערט, דאס איז די מידת הדין טענה'ט, דאס זאגט דער מענטש, דער אייבערשטער זאגט איך האב אן עצה, איז דער אייבערשטער אליין געבט די עצה, האב בטחון, איז נישטא קיין מידת הדין. און דאס בעצם שטייט בפירוש אין ראשית חכמה שטייט און זיי אלע זאגן די זעלבע נקודה, און דאס שטייט אין רמז אויך, ער זאגט אין די קבלה אותיות אז מידת הבטחון האט צוטון מיט חכמה, דאס איז למעלה מהכללים, למעלה מהשתלשלות, אבער דאס איז די ענין אין דעם, אז א איד קומט אן העכער ווי די כללי התורה, על פי כללי על פי משפט התורה קומט אים עונש, אמת, אבער מיט בטחון קען מען צוקומען העכער ווי די כללים, און דאס פועל'ט.